Tunin Christian hinkhoa kihilna theitah thusim khat tun kakipan tai ti ana ngaikhom u hite. Sunday jingkah khat houin a kon kahung kile chun, kalungset pen Nemboijin lekhathot eipeh chu kageldoh in, lungdong le lhaleng vaipumin alim vet toh lekhathot chu sim ngamlou sasan, mitlhi pumin kasim tan ahilhei tin akisun in ahi. Kamil joulou Heu Wilson, leiset hi khat le khat kidalhahna mun ahi bouve. Eima dei le ngai banga dam ding, hing ding kihile, koima akidalha nom umponte. Tun katahsa hin nadalha jongle kalhagao le kalungsetna nitinin naumpi jinge. Ven, mihem dinga hing ihipouvin, eisempa Pathen dinga hing ihiuve. Tun kipan tan Pakai lenggam a din ajo le vaigei khan nate. Neihin lungset jinga Pathen a dinga hing nahi tengle, kei mela namu dingin kanaonu Momoi aum nai. Ama hi kei sanga lhagao le tahsa pilhing jo ahi. Chule, ven, kapenna kachun le kajo hi goulo ding chapa neilou ahi lhone. Athu thu lhon nangai le amani jong mi khoto them ahi lhone. Nachun le najo bangin hin kivet kol teijin, insung kima kipah a nalenkhom tengule, nalungset kei jong kalha kipah inte. Kavailhahna cheng hin, hin molso teijin nalungset Nemboi. Hitin akisun chu kasim jouvin, kei jong pahcha hoitah khat kachoijin, Nemboi kivuina lhan chun kachen. Lunghal tah in alhan chunga katouvin kakap tan ahi. Chuin Nemboi lhanin, Nemboi, tunin ana dam le chun lungtup imolso ding ahita a. Boi, kahin ngaina lom e, kahinkho neisemphat peh jouva ibola lungtup molso man louva neidalhah jeng ham? Nomin ana choldo tan, tun kakipan tai. Neivailhahna bangin kahinkhoa Pakai natong dinga kiphal teng kahitai, tin alhem ding umlou naosen bangin kakap kap jeng tan ahi. Chuin phat chesa kahinkho cheng ho banneichan kalunga ahung kilangin, Nemboi lhan chunga chun angol bangin kaumin, aimu tabangin kana um tan ahi. Kum 5 masang kahinkho thusim chu hiche hi ahi. Kei hi kanu le kapan chapa chang khat a einei lhon ahi jeh chun, huisecha mu dinga jong eina phal ji lhon lou ahi. Gari neo kadei jongle aman tamtam bou katup jin, mi banga haosa tah kahilou vangun, kapate ho hi tohmun nei ngen ahi jeh chun, kanu le kapan kathilthum ho muna dingin insung mite koma eithumpeh ji leu, akithokhom jiuvin, Scorpio latest ho khat eichohpeh tauvin ahi. Itih laiya jong kei hi mi noiya kunlou hel chu kahin, kaloi jouse jong kathu thua kahei thei ji ahi. Mi voh jong khohsa lou, mi toh kidal kinah jong ahat a kana hat ahi. Hitia kahat lheh vang chun numei kiti hi pumvetna velou chu kahi kit in, kagitlou ka-engset chula alou bei kahi jengin, numei eideicha um ngailou, eikichat tho jiu ahi. Mi banga melhoi tah kahilou vang chun, adan danin kaloi ho lah a ahoi dom pen le asmart dom pen chu kana hin ahi. Class 12 simlai kahiuvin, college a jong kathu chesah tei ding, kathu ngailou ho chu college pama kakaidoh a, kajel nang chat ji ahi. Teacher ho thu jong kanit lou ahin, ju le sa, lou le ai chu kabol lou vangin tulai star a sikhar, talap, cigarette ho chu ka pocket full jing jing ana hi. Chutia thilha lungchang pupuma kakibol theisah lai ahi jeh chun, koiman alona jeh eihepon, ka um uma um chu kahi jengin ahi. Nikhat college gate pama kaloi pasal mi nga toh cigarette khu kitung leuva kalhah uva, ache chu ache tou ho ka engbol a kadeichat ve lai uvin, nungah ani Activa a hung lhei kamun. Adang dang ho jong ijat ham chu kakhamin, sum 20, 50 ti ho kalahpeh a, eipeh lou le college a kalutsah angailou ahi. Nungah ni chu kakhamin, sum 50 dalha lhonin kati le kamasang tah gari tolnu chun helmet glass amai ahin hodoh a, eihin vet chu amit ngui jen jen in kakindot jengin ahi. Helmet ahin lahdoh le kanung lhuh dihchet jengin nervous kalhan. Kamai jong kaikong minsa abang jengin. Ama chu mitphel louva kachuti vet den jeng le kakoma kaloipan eihin sihjap in, kei jong kakingdon in nungah nu chun sum apoh jat jouse aladoh in, anunga tounu komin, na purse neipe o, aga tin ahin pe le, aloinu purse a um jat jong aladoh soh keijin, asum lahdoh jouse chu kakhut a akoijin, kakitol lut lhon tan ahi. Asum chu kasim le 5000 val ahin, kalungdongin ipi dinga asum jouse eipeh chai hidem. Hiche nu tah chu akidang e, amelhoina chun eilhem ngol den tan, katin kalungthim a kei le kei kakihou tan ahi. College a kalut vangin kalungthim chu nungah nu kom bou a um tan. Hoilai classroom a tou ahide o, nidangin jong kamu khapon tin, kahol lhih lele tan hinlah kamu kit tapon ahi. Ajing nikho in mathim tah in kaloi ho jong ngah louvin hiche nungah nu chu kamu kit kha le tin, college gate a chun kaum kit tan ahi. Kaloi ho chu alungdong thei lheh uvin, hinlah imacha asei ngam deh pouvin, kakoma chun amoh kigol gol uvin ahi. Ken jong jan hi a sum jouse dalha teni chu hol uvin, asum kalepeh nom e katin, hinlah college period kipat phat geijin ahung tapoi. Lunggel thideh in kaumin, hiche nu chu kamu lou jeh in guhthim in kalungnom mo tan. Chubanga mi lungtah numei kiti lunga ching khalou pan, hiche nu kahin mu phat a, ipi dinga kalungsung twi banga jun deh jeng hintem, tin kei le kei kana kihou jin ahi. Ni nga lhin ni geijin kamu tapon ahile, kalung akham cheh cheh tan. Asum jouse kalahpeh jeh a gari thao khumna ding aneilou ahidem, ahilouleh anu apa ten ahouset uva college hung lou ahidem, tin kalungboi lah lah jeng tan ahi. Ni gup lhin hin college gate a kangah kit in, ahung deh tapon, kaloi hon adamlou ahisah un, tulah nahin dan achom e eitiuvin, kalungthim chu lah ahepouvin, kei jong seidoh ding kanom pon ahi. First period kichai jin dukan a sikhar kichoh dinga kache le, nungah nu toh kilo thim ahi vanga nungah nu hi dehlou, koi ahi kihelou chu dukan a ahungin, Dairy Milk ahung kichoh in, nungah nu chu kaga houvin, "Hei boinu, kamu kha toh nakilou ve," kati le, aman jong, "Neimu kha chu la," atin. Chuphat in ken jong, "Hoiya kamu kha hitei, namin ipi ham?" tia kadoh jing le, aman jong, "Kamin Momoi, khatvei nia college gate a ka unu toh Activa a neina kham lhon chu la, nahet lou hitam?" atin. Ken jong, "O, kahin het tah chu, ibola sum jouse nadalhah lhon ham? Ken 50 bou kithum a," katin ahile, Momoi in jong, "Ka unu chu akichat set jeh a, mi toh kinah sanga tia aboncha adalhah ahi. Hiche ni chu en jong nelouva kani lhum lhon le, in lhung jou louva kathi dih chet lhon e, kapaten Bolero a pick up eihung bol lhon ahi," tin asei tai. Chuphat in ken jong, "Moi, na unu chu amin ipi ham, nakilo lhon mong mong e, apengkop nabang jeng lhon e," katin ahile, "Ka unu amin chu Nemboi ahi, apengkop kahi lhon poi. Kum 3 a kikah kahi lhon e, kamel lhon vang akilou nai," tin aseijin. Chuphat in ken jong, "Moi, na address neiseipeh thei ding ham? Kiphat lam aum vale, kei mi gilou pa jeh a nangni ucha genthei nathoh lhon chu ngaidam kakithum nom e, chule ipi dinga college hung jilou hitam?" tin kadongin ahile, Momoi in jong, "Ngaidam thum angaipoi, kalunghang lhon poi. Ka unu hi nilhah langtah le period alah ji jeh a, nilhah le bou hung ji ahi. Hiche ka address," tin address chu eipen classroom kalut kit lhon tan ahi. Hichun kalung ahung mongdom tan, nungah nu min Nemboi ahi chu kahin hetai. Kakipah toh, kajachat toh, kiphat lam toh, koiman alo jeh ahet lou pa chu numei khat jeh in angol kigo kana hitan ahi. Nemboi mu ding jeng kangaito jing phat in kaloi ho alungdong pan tauvin, doh ding lah eidong ngam kit pouvin, hijeh chun ken jong kaseipeh tai. Nikhat nia Activa hung kipo nungah ani alen jonu, asum nei jouse eipeh chai nu chu kadeival jenge, amanu lim le mel, mina jouse chu kavetna mun jousen kamu jin. Kangolpi din aumtai, hijeh chun neikithopi uvin, keia din jol tau hite kati tan ahi. Chuin kalou uva kaloipa khat chun, Wilson, amaho khu keiho veng ho ahiuvin, numei kitup tah le chingtah, tukum hi BSc final abol ahitai. Sopi pasal jong aneipon, apa khu pastor ahin, Pathen hemi tah chule Pathen a kimangchate ahiuve. Ama nadei le mi pengthah nahi angaije, ajeh chu college sunga hi Khasi pasal khat in adeichan ajol le, kajat kanam mi hilou hahsa kasai atipeh in ahi. Hiche Khasi pasal pa chun adeival behseh jeh in, doi le ai ahin mangin Nemboi chu damsot talou dingin doctor hon aseiuvin, lungset umtah ahin aman vang imacha akihet phah poi. Khatvei vei le adammo jin, angol bangin aum jin, hijeh a chu koiman jong ahel ngamlou ahi. Nangin ipi nalo ding ham, tin ahin seitan ahi. Ken jong kagel le kalha sevalin, hiche Khasi pasal pa chu holdoh a hinghoi lou ding katitan ahi. Hitichun kaloi ho toh Nemboi doiya bolpa chu kahol hol tauvin ahile, hapta khat jouvin athitai ti thu kaheuvin, athi dan thu kadoh leu Nemboi adeival jeh in, midang toh akichensah sangin, koimacha toh kicheng dahen tin ama hinna mangchan mi doi abolsah in ama jong thi ahitai atitauvin ahi. Nemboi chu banga numei pha le melhoi hepa mai nalom e o, tin lhasetna in kakap kap tan. Kaloi ho chun eilhem lhem un, Nemboi te in a khatvei beh che ding chu phat kavel hijing tan ahi. Nikhat college half a kakikhen phat un, Nemboi te venga um kaloipa toh kilhonin kachen tan ahi. In kagalhun le insung inpo then dan dan ho chu nado hel khat jong akimu pon ahi. Insung kaga mo lut jeng le apa chun Bible ana simin, O, hung tou vo, eitin kei jong kalut in maivun sa than in sofa set a chun kaga touvin, apa komin hitin kasei tan ahi. Hepa, Nemboi kakimupi nom e, kahung ahi, tin kasei tan ahile, apa in jong, O, ama room a um baha, tin, Boinu, naloi hon nahung hol e, hung kimupin, atin. Kei komin, Boipu, hoiya kona hung nahim, tin eidongin. Ken jong bazar venga cheng kahi jeh, Nemboi te ho toh college khat a kakai khom u ahi, kaga tileh Nemboi le anu chu ahung potdoh lhonin, kaga mumu chun kakindot jengin ahoi dan dan chu eilhem ngol pai jin ahi. Hinlah Nemboi chu amai akisimin, anung jam loi tan ahile anun aledal kit in, kei chu kalung adongin ahile Nemboi nu chun apa ahin kouvin, Boinu pa, Boinu hi akicha val e, ahin tin apan jong adal lut kit tan ahi. Kei jong lut dingin Nemboi room lang kajonin, kot kaphah le Nemboi jin eihin ven, chuin apa in hitin ahin seitai. Boipu, Nemboi hi adamlou ahin ana kile tan, olin hung ve kit tan, tin aseitan. Ken jong, Kanom poi hepa, ama munomna hung kahi, katin ahile, Henge, namu nom e, hijongle tuni ama damlou jeh in kile tan, nidang le joh hung tan, eiti kit in. Eilutsah anomlou phat chun kalung ahang valin Nemboi pa chu a-omin kamanin, Hei, nang thu ipi um ham? Kei nang vea kahung nahisah ham? Tia kasuhgut a kakisen le Nemboi chu kicha valin kakeng akolin, Heu, kapa ahi, lungset tah in bol hih in, tin kakeng atuhna munin ahaisamin alhudan tan ahi. Hitia kabol jeng vangin apa chu alunghang pon, lunghan mel himhim jong apupoi. Chuin Nemboi chu lupna a kadomdoh in, Boi, neikichat din jong kahenai. Ajeh chu kei mi phalou kahi. Hijongle nang kadeival jeh a thilo ding kahitai, itihchan hijongle dalha taponge, tia mitlhi vachut chuna asam kajut le chomkhat set jouvin ahung limdoh tan ahi. Nemboi jin eikichat lheh vangin ama koma chun, patchon bangin kanem lha jengin ipi kibol le eilungset thei dem, tin lunggel jat jat kagel jin ahi. Hiche nikho a pat chun ka college munpi pen Nemboi te in ahung hitan. Kanu le kapa komin jong phalna kakilah in, phat tamjo Nemboi koma ka um um jeng tan ahile, kalunggel ahung nom dom dom tan ahi. Nikhat college a kona Nemboi te in lang kajot le, in a koima ana um pon. In komte kadoh le hospital a che uve atiuvin, hoilai hospital kati le, District Hospital atiuvin, ken jong eu jal in kadal tan. Kagalhun le Nemboi jin mai lheisel in, He Wilson, check up kagabol ahije, nahung hitam eitin. Eihou ji dan ho kangai jin, a-o nem dan dan jong chu kise lhuhna thei khamset ahi jin ahi. College chuti kahi tah jeh u chun, ka in kalou don talouvin Nemboi te in a chun kachuti um tan. Insung invel ho Nemboi toh kahetheng jin, atoh jouse kakithopi jin ahile, aman jong eingaithim tan ahile, lungset thu sei dingin kigotna kahin nei tan ahi. Sunday jingkah khat chu Nemboi jin hitin asei jin, He Wilson, hiche hi kivon o, tin coat suit hoitah khat eipen, houin a iche diu ahi, atin ahi. Ken jong, Boi, hiche hi koi von ham o, tia kadoh le, He u, jan hi nang dinga kagachoh ahi. Houin nakaina ding, Pastor nahung hi teng na Pathen thusei navon ding kati ahi, tin asei jin. Ken jong kate o, keipi hi ipi pastor kahung hina de o, katin. Aman jong, Thim o, ken pastor, Pathen hemi bou kadei ahi, atin. Chuphat in kei jong kakipah e, Boi, ahile kakivon inge, kakilom nam, hin ve to, tin. Insunga kagakivon tan, dressing table maiya kahung din chu, nidang sangin kamai chu avah pempum jengin, vah avom toh kakilou tan ahi. Kaga potdoh le Nemboi le Momoi toh anu in khut ahin beng poh lah lah un, Wow, pastor dingin nakilom val e, tin ei-au lha jeng un ahi. Chuin ken jong kakilom hinam kati le, Nemboi jin, Henge, nakilom val val e. Veti, hichea Royal Enfield khu natol thei dem, eitin. Ken jong, Tol thei je, ipi gari tolmo kanei poi, kati tan ahi. Chuphat in aman jong, Ahile hiche Royal Enfield a khu eini che ding, henu le hepa le Momoi car a hung diu ahi, atin. Ken jong, Ole, ole, tin kache tauvin ahi. Kaneo a pat houin kai khalou pa chu gospel tah a dan dan a houin kagalut jeng vangin ipi bol ding ham jong kahepon. Alasah ho jong khatcha kahet aumpoi. First bench a thipbeh buh in kakitung chah khen, kilhahdoh kal chu kapum ngalal jengin, kato kalu athah in katou thei mong mong tapon ahi. Midang ho kavet le, kam bem bem in la asauvin, alam un, khut abeng un, akihot un. Vet nom nom jong aumin, hinlah kei din vang gotmuna um toh akikhehna bei kabang jengin ahi. Nemboi pa thupi seijin apangin, athusei na chun, melmate ngailut ding, eibolsete muda lou ding, phatthei boh jo ding, ati laitah chun ama vo dinga kakhut kalap pet tah a jong, lunghang jing louva eingailut bol teitei chu kahin geldoh in, ngaidam kithum ding kahin kigeldoh tan ahi. Houin kai chu amaho nom asah dan u chu vangam a um abang jeng un, kei vang chu kakhop lou soh deh jeng tan ahi. Kahung kilhahdoh phat un, mi koi koi ham chun eichibai sau sau un, Nemboi komin thuguh asei lah lah jeng uvin. Kagel dan in najipa hile nakilom lhon ding dan, hin sem phat lang hung kicheng lhon in, atiu hile kilom kasan ahi. Sun lang ahitan, keiho jong kahung kile kit tauvin ahi. In kalhun phat un insung maicham asem un, Nemboi ahoulim in, adam theina dingin taona neimanpeh un, atin. Chuin kei eihin kouvin, He u Wilson, houlimna naman nom em? Eitin, ken jong kiging lou beh in henge, kati man kit in, kadindoh le sei ding helouvin kakam kaden tan. Hijongle oso tah a behbut chun hitin kasei tan ahi. Henu le hepa, lungset tah in kabolkhel ho neingaidam lhon in. Kanao Nemboi, kamu masapen nikho a konin ama kadei val jeh in angol kigo kana hitai. Kei migilou pa hi kanao Nemboi jin eikichat mama ahi. Hijongle melma ngailu tah a nabol jeh un, kaneo a pat houin kai khalou pa, tunin houin kahung mun. Chule nei ngailut nau jeh in kakipah e. Kanao Nemboi hi kadei val jengin, migilou pa hijongleng midang ahin dei tamtah ho dingin ana phalpeh hih beh uvo. Kei a dingin bou nei phalpeh lhonin, tin ka ulchim akaidoh jengin, kati akithingin ka oso jong akithing leuvin ahi. Katou phatnin Nemboi pa chun, Boipu, kisonglal hih in. Pathen in thil jouse apha ding ahe nai. Aval ding le alosam din Pathen in thil agong ji poi. Nabolkhel jouse apehpeh in kangaidam soh tai. Nanao Nemboi nadei ahile, naneh, nadon, nachep, namum ho jouse ngan lang, Pathen a kisemthahna nei ding kigel in, atin tilkhouna thu tamtah aseijin, taokhomna kamang un phat chu kamang jou tauvin ahi. Anung nungin kathusei ho chu kagel le, kanui jong ajadoh leuvin ahi. Ajeh chu kabolkhel ho ngaidam kithum ding kagel ahin, Nemboi geiya kana thumdoh dan chu ahitai. Ahin, kaseipet chun ipi kaseidoh ahi lamcha jong kana hephapon. Kalupna a kanuinui le Nemboi ahung lut in, Heu, nakipah tuh e, namo nuinui jengin, atin. Kikipah deh ta, ajeh chu nang kithumdoh ta, katin. Ama jong anuiyin, Ipi nangaito a kei neithum ham o, akilungset kingai le hipon, ati. Boi, ken kamu nia kona kalungset nahitai. Nangin neilungset lou ham, kati le, Heu, kamu tila chu kakichat ji dan. College a jong gal a kona kamu jongle kajam lele ji ahi. Nakhoh val a, atin. Chuphatnin ken jong, Boi, tua jong neikichat nalai ham, kati le hinle, Heu, tua vang kakichat talou, ajeh chu kangaidoh nahite, ati tan ahi. Ahile masanga chu ipi kabol jeh a neikichat ham, tin kadong tan ahile, aman jong, Heu, khatvei college a kahung le lampia mi khat nana voh a, thingkeh khat a najep jep laitah a kahin tohkhah intin, chua kona chu kakichat nahije, tin asei tan ahi. Ken jong, Hijeh ham o boi, ahivanga ken mipha ho kajep ji loupi, miphalou ho bou kajep ji ahije. Ama naseipa chun numei khat a bag ahin goh a hung jam a, numeinu jong chun a bag adalna lama gari in atahkhah a hospital a kapui u. Bag gupa chu ken kahin dal le, college a jamlut a pam langa kahin kaidoh a kajep ahi, tin thu umdan jouse chu kaseipeh tan ahi. Nemboi in jong, O, chuti ham o, kei chun nang chu miphalouva kana gel man ahi. Heu, thuchom isei ding ham, atin. Henge, seijo, boi, kangai je, katin ahile, Heu, hepa in asei ho chu iti nagel em, ati tan ahi. Hitia asei phat chun ken jong, Iti jong kagel chom poi, nangin iti le nati ham, tia kaledoh le, Heu, thil dang dang sangin nakithah sem ding kadei pen e, atin. Ken jong, Ole, ole, oltah a kahung kihambol ding ahi. Ilungset channa ding ahipou le ngaplal kanei poi, tin kakihoulim nilhum kei lhonin ahi. Kala la le Nemboi chu anatna chun ahin phajin, ihoupi jongle amot mon in apaojin, chutia aum teng amai ho adup lhajin, houpi theilouvin aum jitan ahi. Hijongle ikipasah alaisen, adammona ho aheimil jin, phat jousea kipasah ding chu aman jong angaicha pen jin ahi. Hitia hapta ni tobang kaumkhom jouvin, college jong reopen ahi kit tan, college chuti kamu ana kichai tah jeh chun, inlang kile ding angai tan ahi. Kakho chu akigamlhat be lou vangin, Nemboi te ina kaum chu nom kasan, kile ding kanom tapon. Hijongle umden thei kahilou jeh chun kile din kaum tan ahi. Kache ding konin insung maicham eisempeh kit uvin, Nemboi pan asei thupi pen chu, kisemthah ding, hinkho lui pailhah a hinkho thah a hin ding ti chu eithumopna pen ahi. Chule adang jousen jong hichu eigelkhohpeh pen uvin, kei vang kaseidoh lou vangin, kagelkhoh pen chu Nemboi toh kilungset in hinkho man ding, kichenpi ding, apah hoilai midang achan ding chu ka-it penpen ahi. Adang chu thupi jong kana simpon ahi. Lunghel tah a kahung potdoh le, apau chun Nemboi komin hitin aseijin, Boinu, nangin na u chu compound gei beh kathah din, nasei nom aum jongle hin seijin, ahin tin adangse insunga alut tauvin ahi. Nemboi toh kahung kilhonin gari neo katol ding jeh chun gate chan eihung kilhonpin. Chuin hitin aseijin, He u, tua in lang jon ding nahitan, kakoma nasei bangin nachep namom ho hin ngadoh teitei jou. Kamitmu louna hijongle, kadinga nakitah le nakitah lou nikhat kihe ding ahi, tin aseitai. Chuphatnin ken jong, Boi, neisong lal hih in, ilungset channa ding ahipou le ngaplal kaneipoi. Kahin ngah teitei nadin hung kihambol jing nange, katin. Ama jong akipah in, nangah ding jeh in neh le don phalou jouse nangah a nahung pengthah tengle kakichenpi ding nahije. Ken mi pengthah Pathen hemi bou kadei pen e, tin kalenga ahung kingaijin kalungset cheh cheh jengin ahi. Chutah chun, Boi, kapengthah theina dinga ipi kabol ding ham? Pengthah chu itobang ham, tin kadong tan ahile, Nemboi in jong, He u, ven, pengthah kiti hi hinkho sunga dinga hinkho nom pen le kipana pen ahi. Bible ijat vei nasim chai kha ta em, tin eidongin. Boi, Bible kiti kasim kha hih laije, katin ahile, He u, eina ngah tadiu, tin insunga lheilut in Holy Bible thahset khat agalan hitin aseijin. He u, ven, hiche Holy Bible hi Bible pumpi 50 ka cover jouva, houbung in kipapina eipeh u ahin, kei mela namu ding le kei banga Bible pumpi 50 vei beh hin cover dingin kahin present e. Hiche Bible sunga thu um jouse thupha pen hinna le sochatna lampi eihil chu ahije, katin. Ken jong kakipah e, Boi. Kahin simsim jing ding ahi. Chule Boi, kahung kisim thah masang kum ijat che jongle eina ngah jing o. Angdang neisan den poupou le tua sanga khoh joa hinkho kaman ding ahi, tin kasei tai. Nemboi in jong kamu ahin simin, He u, hitiho chu akisei ngeipoi. Ibola ikitepna nasuhkeh ding ham? Hijongle Pathen in iti eigonpeh lhon ding ama khut a aume. Taonan kijui jing hite. Chule kadamna din jong hung tao jing o, he u. Ven, nisa jong alhumna ding jonin mol lep ding kon ahitai. Nalamlhahna a Pathen lhonpi nachangin lang chetan. Ikimu kit kahsen Pathen in eiumpi jing lhon hen, atin kei jong kahung kipatdoh tan. Ama jong insung alelut tan ahi. In kalhunin lunghal le thalheng vaitah in hinkho kamang tan. Nemboi in eipeh Bible chu kaladoh in kasim pan tan ahi. Sun le janin kaphat neisunin Bible chu kahin sim jing tan ahile, Old Testament kasim chai man tan. Asunga thu kisun ho jong thugil tahtah aumin, thusim kidangdang jong atamin, kathanom hetman louvin Old Testament kana chai manin ahi. College kakai pan kit tan, nidanga migilou pa chu tun vang thildang kalunga aum tapon. Nemboi le Bible kasimna sunga thu chom chom ho chu kalungsung alo dim tan. Kalim kamel jong ana kikhel tan, nidanga kamuda tah miho jong chu ngailut melin kahin mu thei tan ahi. Chutia Bible pumpi khatvei dinga kahin sim chai phatnin, Nemboi kaphone in kaseipeh le abonchauvin eikipapi thei lheh jeng uvin, abana din jong tilkhouna thu tampi eiseipeh uvin ahi. Alangkhat a kanu le kapan kaumchan ho eina guhvet jing lhonin, Bible kana sim sim ji chu mitlhi long pumpumin eina kipapi ji lhonin ahi. Sunday jingkah khat devotion in lamkaijin kapangin, Rome bung 12 chang 16, Christian hinkho tilkhouna ti thupi mangchan phat kamangin ahile, houin kaikhalou pa chu kathusei ho chun mi tampi lungsung atongkhan, houin a konin kalhun nun, kanu le kapan kakoma kipa thu asei lhonin, chule kisemthah tei dingin eihil lhonin, ei-it lhon dan le Pathen a dinga katdohsa eina nei lhon ahi dan eihil lhonin, chubanin kapa in, nalung ahile Bible class joh join tan, themjilna lama sangtah hena Pathen hetlou sangin Bible najil ding, nikhat le lhagao mangthai huhdoh dinga navaikon ding kadeije, kachapa deitah Wilson, atin ahi. Kakigel le kei jong Bible jil ding chu katha ahung nom tan. BA first semester kipan bep kahin, college dalha a Bible jil ding chu kakigel lha tai. Muntina kapalente hon eikipapi uvin, hima jouse keihon nadei nangaichan kavet diu ahi. atiuvin admission kakibol in Bible College kana lut tan ahi. Bible College kalut tah vangin kapengthah naipon, kisemthahna tahtah chu kanei lou lai ahi. Langkhat a chep le mum addict kana hi jeh chun, mo ngah jeng chu ahahsat dan, meidil a um kabang jeng jin. Nemboi jin eijahda jeh a, oltah a kangah got ahin, hijongle kitim lal val kom le in mun a chun khatvei vei aguh in kana ne jin ahi. Bible College kalut phat in aguh a bol ji jong aum tapon, kagenthei dan chu bu jong kadu mon, katahsa akim tultul in kahen. Masanga kua, talap, biri, sikhal, cigarette ho hi kei dia toothbrush a ana pang ahin, ka toothbrush jouse kapaimang phat in imacha kadu tapon. Genthei kakisah val jeng phat in taona kamangin ahile, kalungin chewing gum Center Fresh khu kaduchatna ahung umin, Center Fresh athei pumin kakichoh in, ka toothbrush ho kangaichat phat phat le kane jin ahile, hichun thohdan ahung nom domdom tan ahi. Bible College kalut jou lha thum jouvin, ni thum sung kilhadoh ute, teacher pu Delhi a kholjin ding ahi atiuvin inlang kajon tan ahi. Kalhun in kapalen te ho, khosung mi hon khosunga Bible jil aum tai tin ankong eina sempeh uvin, kakitilkhou chilcheh uvin ahi. Ajingin Nemboi te inlang kajon in, in kagalhun chun anu le apan katupa hung ding kana he masa uvin, same tuitah a kana honpeh uve tin mailhei selin eina lem un, kipah tah in an kane khom tauvin ahi. Chuin Nemboi pan eidongin, Boipu, Bible College nalut thu kahen kakipah e. Tua hi hinkho thah naman hitam, tin eidongin. Ken jong, Hepa, neikipapiu kakipah e. Masanga kana bol jing thilse cheng vang kadalha tai, hinlah pengthahna dihtah kanei naipoi. Taonan neikop jing uvin hepa, tin kaseijin. Apa in jong, Apha lheh e Boipu, Pathen chate chu hinkho thenga ahin ding ahi. Ven, nahung kisemthah ding kon ahitai. Nahin suboi ding lhepna tamtah nahin to ding ahi. Hijongle Pathen natuhchah ding, taona hinkho naman jing ding, nanungchon louhel ding ahi. Chule kaseipeh nom khat chu ahile, tua neh le don phalou jouse nangah a nadalhah ahi, nanao Nemboi nalungset jeh a, aman ngatan ati jeh a nangah hichu na Boipu, tin eidongin, ken jong, Henge hepa, ahije, katin ahile, Ven Boipu, nanao Nemboi nadei jeh maimai a nangah ahi, hinkhoa lolhing joulou thei nahi. Ajeh chu mihem kikah a kideito, kingai, kilungset kiti nikhat kah a kichai thei ahi. Hinlah kaseipeh nahi, Jesu Christa huhhingpa nakisan mongmong a, hinkho lui nadalhah loule hichengse hi nahinkhoa nadalhah joulou ding ahi, atitan ahi. Eihilna ho chun eingailu mongmong e ti chu kamuchen in, athusei jouse kalungin kaching jingin ahi. Hiche jan chun Nemboi te in a kachamin, ajingkah matah in kipatdoh a inlang jon din kakigel tan ahi. Ajeh chu ni thum bou soti kamu jeh chun kanu le kapa toh houbung mite koma jan khat beh kaman ding kanom ahi. Kahung doh ding konin insung maicham kasemin, chule hitin kaseijin, Henu, hepa, chule kanao teni, nei ngailutnau asange, alethuhna ding kaneipoi. Athisa, tun nacho hingu ahitan, neihilnau jouse kapailou ding. Khatcha tola kalhahsah lou ding ahi. Chule, kaseinom chu tua college kanung jot kit tengle Mumbai langa kichondoh ding kahitauvin. Kum thum ham, kum nga ham khat jou, kichai jou le kahung pot thei ding ahitai. Hijeh chun insung maicham a neihin sumil hih vo. Hamdang paodam tho ho lah a khosa ding, Pathen thu jil ding kahin. Chule Pathen muchetna tahtah kahin kihol jing lai ahi. Bible pumpi 10 vei val kacover tai, tin kaseijin, katao khom un inlang kajon tan ahi. Hiche jan chun kahoubung uva kakimangchan, ajingin jingkah matah in college kalut kit tai. Kaumkhompi kaloise toh kabonchauvin Mumbai tolpi kajon pai jun, nasatah in Bible chu kahin jil jing tan ahi. Kum khat lhingset Bible kahin jil jouvin, nikhat hi Bangalore a konin Pathen thusei minthang tah le Pathen hemi mongmong khat ka college uva crusade bolin class ahung lan. Hichea aman aseina a chu, Pakai Jesu Christa mona neilou mihemte ngailut jeh a athoh gentheina ho, chule nunnem tah a gal ajo a athi a kon athodoh thudol ho kichen tah a eihil chun, kalungsung atongkha tan, kachonsetna ho kakihetdoh in, kisih in Pakai koma ngaidam kakithum in. Chule thuseipa le akikhompipi jouse maijin chonset phondohna kanei jin ahile, kachunga konin kapohgih songtum kikoilha bangin kati chu ajang hel jeng tan. Kavetna mun jouse vah loupi kamun, kipanan kadim tan. Hallelujah, tun kahechen tai, tin Pakai kavahchoi tan ahi. Hiche ni mama chun chonset kisih a lungheina baptize kachang tan. Christa kanei kipana thuguh chu, o, aloupina lomlom e, leiset mihon amu phah hoi vang ahitapoi. Kapenthah jouvin Bible sim jong kum 3 alhin in kahin jou thei tan. Missionary training jong kabol in eihuhhing Jesu Christa kanei tah jeh chun, ka Pakai a din ahahsa aumpon, missionary natoh kum 2 katoh jouvin, lhagao mangthai mi tampi kahin semthah in, Mumbai kalhun jou kum 7 lhin kumin, Pathen natong, Pathen lhacha hina melchihna pastor ordain eibol tauvin ahi. Kei jong hinkhoa Pakai lenggam na katoh khompi ding kadei pen, kalungset pen Nemboi Mukal ngah lel in, kabolna vangkho kahin jon tan ahi. In kalhun in houbung miten kipana ankong in eina vailhun un. Kei jong akit ni chun Nemboi mu ding kinem in in kajon tan ahi. In kagalhun le apan Bible ana sim in, Momoi jin gate a eina lem in, anu le apan eimu mu chun eipum koi lhon in, eichop lhon in, mitlhi long chut chun in, Boi, kachapa nahung hitam? Boi, kahin ngaina lomlom uve. Tun vang Pakai lhacha nahi tah jeh in leiset a dingin imacha dang gel kho um tapoi. Tua hi hinkhoa Pathen na itoh khom diu bou ahitai, atin ahi. Nemboi kamu lou jeh chun, Hepa, kalungset pen le kakinepna pen, kanao Nemboi toh lungtup molso phat ahitai. Hoiya um ham, damlou ham, tia room kalut got le eikham uvin, common room a katouvun, chuin Momoi jin lekha khat eipen hitin aseijin ahi. He u, nahung masang jep chun, ka u ngaipen Nemboi jin kholjinna muna kon ka in lang kache nom val tai. Neisol tauvin, tia sun le jan a aseisei phat in, vet jou aum tapon, kana sol tauve. Hiche hi apotdoh masanga nang dia adalhah ama mel chu ahitai. Tun vang ama chu vanvouvin alengin, nat le sat genthei hahsatna ahepha tapoi. Keiho hi ama ngaijal hisoh kahi tapouvin, aman leiset a thina gal ajo tah jeh a kipana jal a lhisoh bou kahi tauvin ahi. Hitia asei phat chun, eithilpeh jong don talouvin, Nemboi lhan lang kadelin, lamkah a thumvei kahung kisep lhupan, alhan kalhun in athong jejun kakap in, Boi, ibola neina ngahdoh jou lou hitam? Hung thou vo, tu hi lungtup imolso phat hitalou ham? Ven, neitepna cheng kahin molson. Kei banga amangthah ding hi mi tampi jong huhhingna honga kahin puilut ahitai. Ibola neijou lhep hitam, tia kakap laijin kakap chan in kho kahe tapon ahi. Kahung khahdoh le kavel a mi phabep ana um un, Momoi jin Nemboi lhan chunga amalphei eina khapsah in, kho kahin het phat in hitin aseijin, He u, hung o, che tahite. Ibola nao banga kap nahi? Ka u ngaipen Nemboi mel a namu ding kei kaum nai. Ibola nalung neo ham? Kap kap tahih in, kave jou poi. Ka u ngaipen Nemboi hi leiset gimna jouse dalha ahitai. Ikipapi diu joh ahitai. Kei toh hinkhoa Pakai na itoh khom ding gotsa um kahi, tin aseitan ahi. Chutah chun ken jong, Momoi, kalung aleng e, setlei muntin jousea chun le jo anglai kangai kaban a Nemboi hoiya vaitham hitam? Boi, chungthang vana eina ngah meitan. Nei vailhahna bangin nathusei jouse khatcha tola kakhehsah ponge, tin taona kaneijin, tun kakipan tai, Pakai lenggam a din. Nacha kahi Pakai, neisumil lou jenin, katahsa kahatna abonchan nanga din kaphal theng tai, katin Momoi toh in lang kahin jon tai. In kagalhun lhon le kanu len kapa len te ho, khosung mi phabep, kanu le kapa lhon eina ngah un. Momoi toh kakichenna ding nikho jong gontoh ahitan. Nemboi jin eivailhahna bangin ama mel a kamu din Momoi toh hinkho Pakaina tongkhom din kikhutsuina kanei lhon tan ahi. Hiche thusima kona jildoh thei chu ipi ham tile, mihem jouse Pakaiyin manna nom anei soh keiye. Migilou le mipha chunga jong nisa asosah gel ahi. Hijeh chun Pathen in manna nom einei tengle imihem chanpi khat mangcha nasatah a eisemphat jiu ahi. Mi aphapoi tia vetda le hot ding hilouva, mi aphat louna laitah jeh a chu ingailut thei tengle ama chu semphat theina tha hung umdoh ji ahi bouve. Hijeh chun Bible in namelma chu agilkel le an nehsah in tia eihil u ahi. Pakaiyin ana tong din, ibonchauvin eikou jing uve, kouna o ijah leu ilung u tahsah louva donbut dinga kigosa dema ium diu ahi. Pakaiyin migilou tah khat jong manna nom aneiye, eikou jing u ahi. Thusim hichan in kichai tai. Lunglut tah a hin ngai ho jouse nabonchau chunga kipah thu kahin seiye.